Kakchinggi Sekmai turel kannabagi khongjang haudokhre. Haukiba chahi khara asida Manipurgi environment da ahongba chauna laktuna aying asa nongju nungsada akaiba chaitheng kaya piraktuna chang nairaktaba loinena Kakching amadi Kakchingga khunlonariba khul kayagi thawai oiriba Sekmai turelgi fibam soksinlakpa nongju thana taba matamda ising iri talakpa nong khara taba matamda ising ichau toina thokpagi fibam lakpadagi turel asibu kannabagi pandamda turel asigi catchment area singda uchara thabagi campaign haudokhre. Kakchingda leiriba wakhalon manaba miyoi kayana punsinduna semba WhatsApp group ama oiriba agenda Kakching Joint Non-Government Voluntary Organization amadi Kakching Municipal Council ga puna kuchamnana sinkiba chingi itaw haina mingthonba thauram aduda Sekmai turelgi catchment area da leiriba khulgi miyoi sing amadi Sekmai turelda itin lariba maha turelgi haurakfam oiriba Old Wang Pural amadi New Wang Puralgi miyoi singa itaw sanaduna itawgi mingda uchara amamam thabinaba uchara sing khudol tawkibaga loinana chana thaknaba potlam sing Kakching Municipal Council na puthokpa organic manure amadi chingda fangba achamba manamasing singsu khudol pinakhi Thauramadu saruk yakiba Kakching Municipal Council ki caretaker chairperson Naurem Sanjit Kumar na phongdokhibada hauzik malem asida climate change na miyoibada awaba khudong thiba kaya pirare Hauziki mirol aikhoina mayoknariba awaba kaya asi tungi mirol oiriba ichaisu singna mayoknadaba aikhoina afaba environment ama khudol piramnaba isa-isagi angam-angamba hotnaba amadi thaudang adu lawbagi matam oire ngasi khudol pinariba uchara sing asi mapung fana hinghanduna changsinliba khongjang asi pandam fangnaba hotnaminasi hainasu appeal tawki nakal amaromda thauramadu saruk yakiba DFO Chandel Dr. Naurem Munal Maiteina Miyamna chamamnariba chingnaba fauriba wakhalon khara sengdokladuna phongdorakhibada hanna chingmi chilinaw kayana u tharabadi lam adu forest na lawkhigani haiba asi yamna lanba wafam amani reserve forest ama oinabagi criteria kaya ama leiri forest act kaya ama su leiri hektamak reserve forest lawthokpa yabanate lengakna hotnariba asi miyamna yadana lengakna karisu tawba ngamloi Forest Department gi oina u tharabadi u adu mapung fana hingansi haibadi lei haina sumiyamda phongdokhi Thauramadu da Kakching Municipal Council gi caretaker chairperson Naurem Sanjit Kumar caretaker councillor sing KSH Jalajit P Sanahal Devi DFO Chandel Naurem Munal Maitei retired chief conservator of forest TH Mahendra Pratap agenda group ki admin amadi member sing JNGVO gi president KSH Chatradhari General Secretary Nongmaitim Baigechandra amadi atay atopa member kaya na saruk yaki